Lakha throksi Kopili constituency angkang arat aphan PHE lapen PNRD asaikam along ningkan pho angbong BJP sorkar pen sai keklempon nangji ateng keklemponpedet pen tangka kachopanglim atum aphan langding lapen thangta choputhekthedet ajok Kopili Development Committee ahin pen pherangke amei kephapon. Mahajon Kro pen BJP asorkar atum Sabka Saath Sabka Vikas pu ahormu konatlo. PHE lapen PNRD along jongsi West Karbi Anglong arlo longsirkep constituency angbong ningkan isi along kuti 10 pulote kuti 1 asitin MAC constituency aphan chetangpo. Tangte kuti 1 asai klemloma puta alangli arjupon. Kethur a candidate aphan pahaiponlo. Setame alangli chak ateng pen rat akam klemji pu ateng kedamtang pho kosonsi kenai ma laso alangtum kledetlo. Laso kledet angthek ahisap si nelitum pini PHE department pen Panchayat and Development lahini department aputhak nanglitum aphan asat nangpaklanglo. Ladak kuti 10, ani yang kuti 10 itum dak nangkele homo sirkep aphan songbong pen chethak pekjum chamchet pusa kusi Kopili longnei. Songbong pen la ako আপোনালোকে জনাটো দৰকাৰ যে ইয়াত কাম কৰা নাই, কামটো দুৰ্নীতি হৈছিল লাইনত আমি যোৱা নাই। আমি আমাৰ প্ৰতিনিধিজনে ৰাইজক প্ৰতিশ্ৰুতি দি নিৰ্বাচিত হৈ গৈছে বিজেপি দলৰ পৰা। সবকে সাথ সবকে বিকাশ, পৰিৱৰ্তন লৈ আনি বুলি সেইটো নামত সেই শ্লোগানে ৰাইজৰ ওচৰত গৈ ইয়াত বিপুল ভোটত জয় হৈছে এই প্ৰাৰ্থীটোক। কিন্তু সেই নিৰ্বাচিত সদস্যজনে আজি আমাক কি যোৱা 5 বছৰ সেই নমুনা দেখুৱাই, সেইকাৰণে মই পুনৰ কৈছো যে আমি হয়তো যোৱা 5 বছৰে আমাৰ ফালৰ পৰা নিৰ্বাচিত প্ৰাৰ্থীয়ে আমাক সেৱা কৰিলে। এই যোৱা 5 বছৰৰ তথ্য আমি দাঙি ধৰিম আৰু গাঁৱে যাম, মেইন কণ্টেক্ট কৰি আমি জনাম। আৰু এইটোৱে আমাৰ আহ্বান থাকে যে যিয়ে নহওক, এজন শক্তি, এজন নেতা, সেই জনপ্ৰতিনিধিক আমাক লাগে কপিলী ৰাইজক। আৰু যিজন Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.